Gabe raja nami. Molo pe annon holan boru nami, bere nami dohot iboto nami na hupola hami, rap na marsauli ma ate amangboru. Gabe ma raja nami, gabe. Amang parmusik nami. Naeng mamolhon bere nami ma hami dohot boru nami. Baen ma jo musik paholi-paholi. Dipasupasu Tuhan ma gabe rumah tangga na bahagia. Pahompu nami tuak reme naeng ro. Asa dohonon nami songon hata ni situatua. Asa tintin na tinopa mentong aek godang do sabuna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami di polpol di pahompu nami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasu. Sai boti ma muna suhut. Mauliate ma raja. Di naung ro hamu mamohol i anakkon nami dohot parumaen nami. Tung asi ma roha ni Tuhan tutu marhite tangiangta i. Sai martinangi ma i anak nami dohot boru nami. Gabe parsaripeon na badia jala sitiruon ma nasida tu joloan ni ari on. Marhite polpol hamuna i raja nami raja bolon. Dohonon nami ma tutu songon hata ni natuatua. Asa bagot ma tutu na marhalto, dolok ma na marrobean. Di saluhut balga ni holong ni rohamuna i raja nami. Horas ma hami naung manjalo, songon i ma di hamu hulahula nami, tulang nami, ompung nami naung mangalean. Emma tutu. Emma tutu. Singkop i raja, i ma raja. Ginjang sahat tu toru. Molo au mandokkon hata ni na matua mandok, amak do rere, anak i do rere, inna umpasa ni na tuatua i. Molo sonari, amak do rere, rere i, ia tong hamu do hape borumuna tulang. Gabe, gabe. Dibahen i, di hamuna tulang nami, las situtu rohangku mereng hamu. Di hamu sude hulahula nami. Toho ma hamu hape na manumpahi di pasaut ni parumaenhon. Dibahen i las situtu rohangku, mauliate ma di hamu ito. Mauliate bapa. Molo tung hata mauliate pe na boi hupasahat tu hamu bapakku sude na nuaeng. Mauliate godang ma di hamu. Gabe, gabe ito, gabe. Jadi mauliate ma. Pinantikhon panuhatan. Baen damang ma sitiotio i jala padomu ma tu hata. Parsaripeon ianakkonta sian bagas huria i marhite naposona. Di siala ni di haroro nami Serikat Marga Tambatua sesuai anggaran dasar i do na tapatupa. Sian las ni rohanta do dohot sian tutus ni rohanta. Alani las ma rohamu manjalo na hupatupa hami sian Serikat Tambatua. Songon i ma hata sian Serikat Tambatua. I on ro hami sian Serikat Parma sektor Tani Makmur. Sadia pe annon na uda las ma roham, mauliate. Songon i ma sian hami Serikat Parna na Bolon, goarna ma da ina, on ma na bolon serikat. Da, las ma rohamu manjalo anggaran ni serikat i. Alai paboaonku do hargana, 300.000 do. Asa tangkas, songon i ma. Mauliate ma, songon i ma nang sian hami pomparan ni ompunta Raja Naiambaton wilayah sektor Mujari. Dos otik manang godang, tahalashon ma ate inang ate. Mauliate ma, sahat ma tu huta. On sian huta do on. Jadi las ma roha. Dison do langsung catatanna sude. Iya. On sian Toga Pandiangan. 150 do. Gaji perjanjian. Mauliate ma. On sian Sipitu Ama Bongbong dan sekitarna. Mauliate ma, lanjut ma. On sian punguanta Toga Gultom. Dison adong do catatanna, molo pe na so haru dison sude, tolu katong sian tangkas mangga dope na tarkutip. Di ulang tahun pe annon tangkas sian, anggo surat-suratna dison. Selalu do ketinggalan tolu bulan dalam on. Peringatan terakhir. Mauliate. Mauliate ma di hita. Suang songon i ma sian sarikatta Siopat Ama Desa Sungai Apung dohot Tedung Bule. Dison ro do hami na pasahathon tarsongon anggaran dasarta. Tung songon dia balgana dohot metmetna, las ma roha ni uda dohot na muda, suang songon i pengantin baru. Sai las ma rohamuna, sai anggiat ma mangkorhon pasupasu, mauliate. Dison ro do hami sian Sarikat Huta Dolok Domoras mangadopi gokhon dohot jouljou naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anakkonta marhitehite naposona i. Jadi dison las tartulis do saluhutna anggaran dasar ni sarikatta i dohot goargoar ni anggota na mangalean. Godangna 1.600.000. Las ma rohamuna ito ra. Mauliate. Parmusik nami. Gabe, gabe. Ala pasahathon songon silas ni roha ni hasuhuton ma hami. Baen ma musikna na. Sahalak ma hita, dua, 500. Oh, iya. Berarti 4 juta ma baenon da. Jadi, songon on pe naeng na ibuan nami on, dos ni rohanta do on. Jadi, baen ma tu sira asin, tu sira manis. Songon i ma dohononku tu inong da. Ya. Oke. I do tutu namboru. Dison adong do dos ni rohanta, tabentuk jule-jule 2 juta. Jadi sonari hita jumlahna 20 halak. 20 kali 21 namboru ma on. Jadi, kali 2 juta, 40 juta. Jadi songon i ma namboru, sai sambung dongan. Jadi on jule-jule 1 juta dohot 2 juta, dos ni rohanta do on. Jadi tu na dengganna ma on, peakna da eda da, 24 juta ma on. Songon i do tutu nang hami pe. Ni on dos ni rohanta do da eda. Tung songon i pe nuaeng on, sai asin ma on tu sira, tonggi ma on tu pisang. Sian dos ni roha. Molo hami, molo hita, 22 halak pe 22 eda. Jadi pungu hepeng on, 21 juta da eda da. Mauliate ma, jadi dison ro nami sian Mujari, Muara Sakaleng dohot Ula. Catatanna adong do inang, otik manang godang las ma rohanta. Mauliate. Inong, on tu pendeta 1 juta ma samparat, kurang kita tu kuarat, keteranganna adong di arotas, inong. Oke. Iya, singkat pe da mambaen hamu. Inong, jule-jule taboras di Tani Makmur, baen sude ison sura-surana da inong da, las ma roha. 12 sude, 12. Inong tu naboru, namboru, ro nami dison mangan operasi jule-jule, musik pukul 12 sekitarna. Jadi inong ni rohanta do namboru na patupahon jule-jule on. Sai baen ma on tonggi tu gula, asin ma on tu garam. Sai anggiat ma tutu jule ni ari on boi manumpahi di ulaonta sadari on, botima. Dewan Guru dari SD Sebelas Delapan Satu Sembilan Tujuh. Jadi, berjumpa terlalu anu, jadi. Dos ma patabo na sian SD. Di dongan nami, Ibu Boru Manalu, songon i nang lae nami. Ro do hami dison, donganmuna guru sian SD Negeri dohot SMK Putra Kualu. Molo tung pe songon on haroro nami, ras ma maromuna pe. Lae dohot Ibu Boru Manalu, songon i ma. Ma tutu di angka sijula-jula, songon i nang dongan guru, laho pasahathon silas roha nami. Baen hamu ma musik siribur-ribur na i. padomu damang tu hasahatan. Hami nuaeng tu pogu ni alaman ni amangboru nami on. Nuaeng pe baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Ala mula gabe marmula horas hami. Laos padomu ma tu gondang somba i. Horasan liat panggabean di amangboru nami, tarlumobi ma di hela nami suang songon i namboru nami. Asa hupasahat hami parbue pir na huboan hami on. Baen ma amang gondang liat i, laos disi ma hupasahat hami parbue pir na huboan hami. tulang nami Marpaung. Annon hupasahat hami partingkian i laho pasahathon hata ni angka parbue, angka raja ni jumolo hupasahat hami angka marsaulihon parbue pe nang tu angka boru songon angka natuatua na hudapot hami son. Boha angka raja nami? Di partingkian na denggan on, ala sian tutu roha nami, ro hamu saluhutna raja ni hulahula nami marga Manalu dohot hulahula ni hulahula nami saluhutna, sian hulahula na poso sahat tu na matua. Di partingkian on raja nami, denggan do hami marhata sian hami tu hamu pamoruon nami. Di bagasan tingki on na tangkas na sogotan na rap mangutuhon hita tu bagas joro ni Tuhan i, marhite sian huria i, marhite naposona i. I ma ianak nami na gabe helamuna, parumaen nami borumuna. Raja nami, asa tangkas nian hami mangido pasupasu sian hamu raja ni hulahula nami, asa anggiat keluarga na bahagia na olo mangihut ma tu pangihutan tu ari angka na mangihut on. Asa rumah tangga sitiruon tu ari angka na mangihut on. I ma di hamu raja nami saluhutna. Songon hata ni na matua dohonon nami raja nami. Arilang do na marharto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo parbue pir na marlipat ganda ma di hamu na saluhutna hulahula nami na mangalean. Emma tutu. Raja nami, raja ni hulahula, saluhutna ma hamu rombongan ni hulahula ni hulahula nami on. Nga tung mansai loja hamu raja nami, asa ro hami marsomba dohot mangalean adat i tu hamu. Ndang na matur balasan muna hami raja nami, asa ro ma hami manomba hamuna saluhutna hulahula nami. Gabe, gabe amangboru. Jadi di hamu, hita saluhutna angka horong ni hulahula songon angka hulahula nami saluhutna. Asa ro hami manomba hulahula nami saluhutna dohot rombongan. Asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe. Sian hulahula na poso sahat tu na matua, hulahula ni hulahula nami. Raja nami, ingkon manortor do inna parumaen nami on dohot helamuna on dohot pahompu on. Boi baen hamuna panortoron ni boru parumaen nami, borumuna. anak nami na gabe lamorakon, rap do hamu raja nami, i ma sidohonon nami tu hamuna raja nami. Gabe, amangboru, angka na burju.